Kandidatu independente Embaixadór Constâncio Pinto lakohi povu tara tais ba nia. Hakarak hatene nia razaun, akompaña esplikasaun badak husi reprezentante ofisiál kandidatura Adi Pinto. Tais ne'e nia sinál. Ema ne'ebé tara ne'e, tais ne'e husi prepara husi ema ne'ebé sira ne'ebé tanba sira figura sira ne'ebé mai sira tara tais ba ne'e, figura sira ne'ebé impaktu, kona impaktu direta ba sira, kona suporta ne'ebé ke valoriza sira-nia moris, ou sira-nia líder boboot sira, líder boboot sira, hanesan Maun Boot Xanana, Ramos Horta, Maun Boot, ne'ebé sira-nia kontribuisaun boot. Ida-ne'e labele sai hanesan kultura ida ba iha arena polítika. Ida fali hanesan, ida fali tanba hanesan ema espesiál, ema ida merese para povu tara. Maibé depois ita la konsege deliver, la konsege transforma sira. Ida-ne'e espesiál ba líder polítiku sira. Líder polítiku sira durante ne'e la'o, povu tara tais, povu halo buat hotu ba sira, maibé labele, sira labele konsege transforma povu nia moris ida-ne'e. Labele fó moris di'ak ba povu ida-ne'e. Entaun ida-ne'e maka razaun ami iha kandidatu ami hamutuk ho Embaixadór Doutór Constâncio Pinto, númeru 11-ne'e ami la halo ida-ne'e. Ami la halo ida-ne'e, ami la halo. Tanba aban-bainrua karik povu ne'e sente ona husi ukun ne'ebé karik Maromak fó oportunidade, povu ne'e fó fiar. Ami ukun fó moris di'ak ba hotu ona sira, sira sente ona moris di'ak, sala, sira bele tara tais ba. Maibé wainhira sira seidauk moris, sira seidauk bele sente saida mak polítika sira ne'ebé halo durante ne'e ba sira-nia moris, sira seidauk merese sira tais. Husi Aileu, Selviana Kait hato'o reportajen.